E don set. Dem say no food for lazy man, no for be like say im mama dey sell food. And anywhere you dey go, wey dem tell you say easy, just know say na set up. This Junior Pope matter has proven that so many people wey never kpai has been declared kpai and put to rest when their time is not up. God bless this Nigerian, what's it called, mortuary attendant that rejected Junior Pope. Junior Pope was taken to the mortuary. And when the mortuary attendant look this guy, he say no. He say life still dey this guy body. Dem say no, e don go. I talk this is best to drink water, five, six cup of water. We wey dey swim for river, we know how the thing be. Person drink five, six cup of water, carry am for shoulder, run around, e go vomit everything. Junior Pope, after that video wey e make, say e get four, three children. Na only im mama born. Na him go fit take care of the children. Nobody go fit take care of the children. Na Nigeria rush kitikata kitikata like say dem first plan the guy before. Rush the guy go throway for mortuary. God bless the mortuary attendant for rejecting Junior Pope. Say no, this guy, he never go. Life still dey body, just that say e seize breath. Una look for the nearest hospital, go put am. That was the word of this mortuary attendant. Abeg, anybody wey know this mortuary attendant, 100K for am. We'll give this mortuary attendant 100K for that kind gesture wey e do. If na some kind mortuary attendant wey no know their work, wey no dey assess person, Junior Pope story for be thing of the past. You dey reject am. Dem say no, this guy dey alive. The next thing now you go hear say people go dey sing, "He's alive, Junior Pope is alive." Make I play that video for you. Say Junior Pope is alive. He's alive. That was when they were coming back from the mortuary. Mortuary attendant say, "Take this guy back." Like this video now, dem hear say he's alive, so na hear dem for bring the song come outside. Jubilation. Like, Junior Pope is alive. All right, let's hear it. Still alive! Video. Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive. Live video. Still alive! Video. Mortuary attendant na him give Junior Pope. Na God give am, but mortuary attendant play his role, because dem say God no dey come in physical, he dey use person. This mortuary attendant is the God, is someone that God used to give Junior Pope second chance. This life be good. Just imagine say Junior Pope don fit offend this guy before. Just imagine say Junior Pope don fit oppress this guy with his celebrity status before. As he come see am, he go smile. He go say he don go. If the people comot, he go go lock am up inside freezer. Junior Pope no get second chance. So as he dey live this life so, no fit say because of his status. Now nobody dey to save Junior Pope. No celebrity dey to confirm whether he dey alive or no dey alive. But common mortuary attendant, maybe salary go be 30,000 a month. Dem say no, this guy never go. Take him back. This life na brain brain. Move from here.